Lobeka mengameli. Former president, bafundisi labachamuka uqhamuka eMelika na nase ajakuthi nguphi sengikhohliwe. Our visiting pastors from the United States of America and also from Switzerland. EoSwitzerland. Yes. Nebafundisi bonke. All pastors present here. Nani nonke bazalwane, ngiyanibingelela ngegama lenkosi yami Jesu Christ. I greet you all, brethren, in the name of my Lord and Savior Jesus Christ. Sibonge bathandzekako ukuthi awusesidlile udla kwemphefumulo. Kudla lokungesutheki bazalwane. We thank God that we have well fed ourselves with the word of God and we are entirely blessed today. Angathi noma bakhona yini labesuthi la, mina ngesuthi bazalwane. Are there any that are full? I am still craving for more. Ngoba livi lasimakadze solo uba ngiloku nje solo ungathi ngaba leyangena. There is room enough in my spirit. I feel like I'll be taking in more of His word. Ngithi te mangibuka bafundisi bami laba si vakashele nabo batosihlephunela livi ngathi uyathi Swaziland noma umncane lamhla umkhulu. As I was listening to our visiting pastors here today, I realized that Eswatini, though small you might be, you are a great nation. Siyithethe yonke imilayetelo labasinikete yona, angathi mabakhona longakawuthathi lo la ikhathi endlini ah usekwakhe thina siyawuthi mase sihamba sesingenela indlela siyaba simbuka nje abheke ngoba leti indlela kuthiwa tingu-two. Those amongst us here today who have heard how well the word of God has come through to us, I have personally taken it all in because I am wondering if you have not taken in the word of God here today. The word of God tells us that where we are headed to, there are two ways, a broad way and a narrow way. Kukhulume ngemnyango bazalwane kuthi umnyango uvulekile. We have been told that the door has been opened. Angaba umnyango mawuvulekile uyawuthi ngalelinye ilanga wawukuphi. If a door is opened, how could you be left out? Ngiye bazalwane mangishumayela sebaze bangifaka emsakatweni ukuthi wangilongcwele hlala ube ngilongcwele. At most of the times when I preach, and now I've been on record on our TV station, that if you are holy, stay holy. Ithi le ncwadi bazalwane ngoba siyayifunza kusukela kuGenesis sofika esambulweni. The word of God from the book of Genesis to Revelation tells us. Sithi lesambulo bazalwane. Revelation says, Uma wena ungena la endlini yasimakathi if you enter into God's house solo wena ungayigezi lensila yakho. And the stench of sin not being cleansed from you, Uma wena ungilongcwele if you are the Holy One, uhlethi ungilongcwele staying holy, uthi ke mabasolo ungena la endlini yasimakathi and you are still headed into the house, ungena nalensila yakho you come with all of your uthi sala uhlala unjalo. The word says, stay the way you are. Kodwa uma ngilongcwele But if you are righteous, hlala ungilongcwele. Be holy. Amen bazalwane. Amen. Siyevana bazalwane? Are you with me here today? Ngoba kukhona lokuthi ngiyawukholwa kusasa. Some are procrastinating, saying, "I will believe." Noma kumbe ngiyeva ukuthi hawu uyakho uyathandazwa emandulo nami sengiye khona ngiyowubona. And some are hearing that there is a prayer at Manvulo. Let me go and watch and observe. Awukethi ngalokuphelele uthe nje You ukutowubona. Have not come fully, but you are just here to watch. Ukhumbule imzalwane athi liyeta ilanga. Remember, the day is coming. Liyeta lilanga. The day is soon approaching. Liyawuthi maselifikile lilanga ukuthi nangu umphefumulo sowuyabidwa manje sengikhathi wena uthi hawu Nkosi angibane niyangifunela umfundisi angifundzele nje noma linye. When your day finally comes, you'll be crying out, asking for a pastor to come and just read one verse for you, and it'll be too late. Njengoba bowungena endlini yaSimakadze yini lobo uyiva uphume unani? The question is, since you have been coming into the house of God, what did you get? What did you receive in your spirit? Kunemavi bazalwane angite ngawafundza nje lamafisha alapha kuLuka wekucala livesi futhi lekucala gcina ku21. The word of God that I have for you from the book of Luke, chapter number 1, from verse 1 to 21. I will not read because of time. Lamavi bazalwane akhuluma ngekumemetela kwaJohn. This is the word of the Lord according to the proclamation of John the Baptist. Lapha kunempristi bazalwane lokuthiwa igama lakhe ngiZakaria umkakhe Elizabeth. There is a priest whose name was Zachariah and the wife was Elizabeth. Laba lababili bazalwane bathathana koja uNkulunkulu wangababusisi kubanika abantwana. These two got married, but the Lord did not bless them with children. Labanye bazalwane umuntu mawungakutholi lo bokucela kuSimakadze ugcina uthi kepha yena Simakadze uyangiva yini ngoba solonke amalanga ngiyacela kodwa Zakaria na Elizabeth bona babheka uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu lokhu labenele kona bakwemukela. At times when you pray and pray over a protracted time, you then begin to lose hope. But here we learn that Zachariah never lost hope, accepted the condition that God had given to them. Zakaria bazalwane lithi lelivi uNkulunkulu abekamnike umsebenzi wekuthi ahambe ayoshisa impepho ethempelini. The word of the Lord tells us that God had mandated Zachariah to burn incense in the temple. Makaya lethempelini Zakaria ushiya abazalwane ubashiya ngaphandle nabo bathandaza naye uyahamba uyawenta umsebenzi wakhe la unikwe uNkulunkulu makafika ekhathi ethempelini makathi usenta umsebenzi wakhe ubona ingilozi ikhuluma naye ithi Zakaria umthandazo wakho uvakele kuSimakadze. On the occasion day of his ministry in the temple, whilst he was burning incense and sending prayers to God, the congregation was on the outer court. Then an angel appeared within the inner court and said to Zechariah, "Zechariah, your prayers have been heard." Lithi lelivi bazalwane Zakaria washaya uvalo yathi ingilozi ungesabi Zakaria. The Bible says Zacharias was afraid, and the angel said, "Do not be afraid, Zacharias." UZakaria bazalwane watibuta ukuthi siyamdzala kangaka ngabe lengilozi isho sibili kuthi umthandazo wami uvakele. Zachariah, considering the age that he was advanced in years, was really asking himself, "Could this be true? Is it real?" Ithi lengilozi umthandazo wakho Zakaria uvakele utawutala indvodzana igama layo itaba nguJohane. The angel confirms to Zachariah and says, "Your prayer has been heard. You will give birth to a son, and his name shall be called John." Ekuhambeni kwalendzaba bazalwane kuyefika kimi ukuthi ngikhumbula Jesu makahamba etule entsabeni athatha bafundzi bakhe labathathu athatha Petro na Johan na Jacob ashona nabo entsabeni makafika Jesu uyathandaza kuthiwa wathandaza simo sakhe saguquka mabathi bayambheka abafundi bakhe bakhandza ukuthi sowuna Mose na Elijah. Uthi ke Petro makakhuluma na Jesu uthi awu Jesu ungathi ngaba sesakha emadokodvo la sesihlala la. Considering the encounter that Zacharias had, I am reminded of the day when Jesus went up to the mountain to pray. He took with him Peter, John, and James. As he was praying up the mountain of transfiguration, there appeared Elijah alongside as he was praying up in the mountain. And Peter exclaims, "It seems like it is better that we could build tents up here in the mountain." Bazalwane into loyibonile nawe lekujabulisile uyafisa ukuthi ungathi ngabatekela nalabanye kodwa Jesu wathi masehla lapha entsabeni wathi ningatsheli muntu. When you encounter a marvelous thing, it is always a joy to tell such a story. But when they descended down the mountain, Jesus said to them, "Tell no one." Zakaria bazalwane lapha uNkulunkulu wase umvala umlomo kuthi angakhulumi ngoba uta uma uthola into le lo solo watala solo uyithandazela ukuthi utawutala indvodzana wabona uNkulunkulu so utawuphuma memetele angivale lo mlomo. Zacharias, at this time, the Bible tells us that God made him dumb because God was preventing him from going up and about spreading the news, and God made him dumb. Zakaria bazalwane bathi hawu Zakaria sola kaphuma ethempelini kwene kanjani kusho ukuthi kukhona umbono losewuvelile. The brethren who were in the outer court were wondering why the delay. Why is Zacharias not coming out? And they thought to themselves, "For sure, he has seen a vision from above." Yabazalwane kukhona tinto thine sibantu lesingeke sitemukele kodwa kukhona abantu uNkulunkulu labadala ukuthi into batemukele. At times, brethren, there are things that are quite big for us to comprehend and accept, and also those that we can easily accept in life. Lo munye uthi temakalinganisa lapha umfundisi lapha wathi uma kungenteka nje ukuthi kuwe uthi teni nje uthi tolo munye labanye badliwa lukhetho kodwa nje liso solo lihlala linjalo solo limbukile ukuthi angaba wena uyawubona umzalwane bazalwane yebazalwane sibazalwane. One minister preaching here. today made an example that possibly you lost out of the election. But in the course of our day to day life, you are still having an evil eye towards the one who defeated you or conquered you during the election. Brethren, how is your eye? Ngoba masibazalwane asemukele lokho uNkulunkulu lasiphe kona. If we are indeed brethren, let us receive and accept what God has given unto us. Uvela utitshele ukuthi wo uNkulunkulu bekangakalungiseli mina vele bekalungisele lo umbongele. You must receive what God has given to you and be thankful and also go and say congratulations to the one who has won because it is his time. Ngoba kunjengekhathi endlini yasimakaze ngoba siyachilitana bazalwane. Just like in the house of the Lord, we are always pushing against the other. Yayile ndoda ingenela nathi thine bobabe bafundisi nathi thine bakhokheli. This man called the devil invades even pastors themselves. Even the pastors' wives are invaded by the enemy. Khumbula ngalenye ilanga bazalwane kunendzaba lengithi asengiyiteke ngawubuya kule ndzaba yami ya Zakaria. Umkhokheli uyabekwa lo mkhokheli uba ngumkhokheli usaphelele. Sogqotshiwe sowumkhokheli. I'm reminded of a story that I'm about to tell you. I will come back to my story with Zachariah. There was this pastor's wife who was ordained fully as a pastor's wife. So yaphuma lo mkhokheli so yahamba uyaw uNkulunkulu umgcobile wamnika amandla. So uyawufuna lamanye emandla ngetulu kwalelo wanikwe nguNkulunkulu. This pastor's wife, having been ordained by God, then went out to find other special powers above and beyond what God had given to her. Lithi ke leli live bazalwane wahamba waya wafuna lamandla wathi la fika kuye wathi oh uma ungahamba ubulale lo sihlobo sakho noma umntwana wakho noma umntwana emntwana wakho bese uyabuya nayo yamletha. The consulting priest that she consulted said to the pastor's wife, "Go and kill one that is kin to you, whether your child or your granddaughter, just get one and bring this one to me." Kodwa simakaze uyabhicwa yini bazalwane? Can you mix God with other gods? Ukubekile simakaze ungumkhokheli. God has ordained you as a pastor's wife. Owakhanza lamandla lawanikwe ngusimakaze semancane. You are finding the power from God. So yofuna lamanye amandla lamakhulu. And you are looking for a higher power now. Lahlula lawa simakaze. Could there be a power above God? Wangena ke wakwenda lokho nembala wafa umntwana wamthatha wambeka emhlane. The pastor's wife indeed killed the child and brought him to the priest. Makafika kulonye kule nyanga yakhe ke lo dokotela wakhe la bekaya kuye ngidawuthi ngidokotela noma ngidawuthi inyanga noma ngidawuthi umprofeti. Then he came to this special consultant, or I can call him a evil priest or a false prophet or a sangoma, whatever he is that he consulted from. Athi mehlise lo mntwana. And said, "Bring down the child." Uthi ndawubona umhlolo bazalwane. You will hear wonders today. Simakazi uthi mina phela angibhicwa mina. God was saying, "You cannot mix me with other gods." Oh, noma umprofeti mehlise make. The false prophet said, "Bring down the baby." Ubathi umntwana soyamdonsa akasadonseki emhlane. He tried to bring down the baby was stuck on her back. Uthi simakaze ngifuna ukukukhomba ukuthi angihlanganiswa mina nalokunye. God was saying, "I want to prove to you that you cannot mix me with other things." Wabathi uyamdonsa umntwana nani akadonseki. She tried bringing down the child, and the child was stuck on his back. Ngiside mprofeti uma lo umthathe umphakamise noma umprofeti noma ngisithe noma ungubani. He She spoke to the prophet and said, "Help me bring down this child." Makaphakamisa uphakamisa umntwana kanye namakhe mkokeli. When she tries to lift up the child, she was lifting up the child alongside the pastor's wife. Liyahamba langa bazalwane. The day was proceeding. Baqala ebusuku mashona langa manje ilanga seliyaqala nyalo sekuyabonakala tiganga nyalo setiyakhanya manje. It was at night, and because the time was proceeding, it was now daybreak. Hey bazalwane. Brethren, bafundisi, pastors, bakhokheli, pastors' wives, nalabakhona nalabafundisi labasikati bakhona nami ngiyajabula nje. I'm also happy that there are also Ngifuna lamhla women ukuthi pastors. Hawu Nkosi yami kumbe bangakwenda laba bobabe ngiyanicela bomake bafundisi bami. I am asking from the lady ministers and pastor's wife, the men could do this evil thing, but not you. uNkulunkulu laninike kona What God has given to you, ukuthi ndawushumayela that you shall preach. Hayi ukuthi udabe sewufuna ukuthi ngifuna ukungena ngibonakale ngibe nemandla lamakhulu ngibe nani ngibe nako konke. And to not be envious of other higher wicked powers so that you can be seen and known. Usasebenta yona umsebenzi waNkulunkulu noma sowusebenta wakho wasemhlabeni? If you do such a thing, will you be indeed worshiping God of heaven or you'll be worshiping another God of the earth? Sho usowukhweshile endleleni yasimakathi. It means you have separated yourself from the ways of God. Ngoba mawusebentela simakathe qonza tinyawo takho ticonze nelwimi lwakho. If you are working for God, be straight pathed and let your tongue also be straight. Ngoba nelulwimi lwakho bazalwane lifuna tingabi tinje. You must have one language of speech. Don't be forked tongue. Baye bathi maswati bathe emaswati bathi unetilwimi letimbili njengani. They normally say you are forked tongue like what? Njengenyoka. Like a snake. Ungumfundisi, ungumzalwane, ungumkhokheli. You are a pastor's wife. Uphuma uyangena. You are in and out. Uyabuya uyashumayela. Come back and preach. Solo konke konke lokho uthi uyakuthanda yini uNkulunkulu base? Is God happy about that? Lamhla ngumprofeti ngidawuprofeta na. Today I'm a prophet. I shall prophesy. Lithi ke leli vi lapha bazalwane la Zakaria. The word says, Zakaria nango ke soyakhulelwa ke Elizabeth. Elizabeth masakhulele so esaba nekuphumela ngaphandle ngoba phela sowukhulile uthi hey bani batawumangala salukathi sesikhulele singangami uyathi fihla. Then Elizabeth got pregnant and she was shy, didn't not wanting to go outside of her door because she was old in age, wondering how could an old granny like me be with child? Ngitawuyenta ibe imfisha bazalwane. I will shorten it today. Asabeleka Elizabeth uyametha we umntwana wakhe indodzana yakhe uthi ngiJohane. When Lithi ke lelivi hayi phela nababefuna naye amethe naye. When Elizabeth gave birth to the child, she named the child John and then said, "My husband also must name the child." Naye wafika ngiJohane. Labantu bobabili bebangadanisi batawuhlangana ngalamagama. And the husband also named the son John, and they were both unaware of this same name. Lithi ke lelivi bazalwane. Zakaria bekasolo yasimungulu angakhulumi. Makakho makathi ngiJohane wavuleka umlomo. The Bible says John all this while was dumb. But when he wrote down the name John, his mouth or tongue was released. Bekamvaleleni Simakadze? Why did God stop his mouth? Utawuhamba khuluma. He would go about talking. Utsite Simakadze mine utangifa indvodzana. UNkulunkulu angikuvala umlomo. He would go about telling stories that God has promised me a son, and God said, "I will make you dumb." Ngiyakunika ngaleli langa lendvodzana seyikhona sowuyetsa ukuthi naye bese ngiyawuvula lo mlomo wakho. I will loosen your tongue on the day when the son is born. Hey bazalwane. Brethren, Kukholwa kulukhona. Being a believer is not an easy one. Kodwa kukholwa kumalula. But being a believer is also, Kuba kuwe wena lokholwako uthi ukholwa kona yini imbamba. It is all up to you if you are indeed a serious believer. Makukhulunywa ngemthombo bazalwane, kukhulunywa ngemthombo uthi mawunathe lo mthombo. There is a spring that after you have drunk from this spring, Lo mthombo uyaphuphuma la ngekhaya. The spring begins to bubble in the Lo inside. mthombo awukuvumeli ukuthi uhlale phansi. The spring does not allow you to Ungathi sit. ungabatshela bonke ngetindzaba You taJesu. Feel like telling everyone about the good news. Njengalo make nje lowanatha lo mthombo. Like the woman who drank from the well. Wasukuma wagijima. She walked around, she went Wathi ungasilele ngikuva bonke bangakuva. and said, "Everyone must hear of the news." Kukhona yini lesikuvako bazalwane lo? Are you hearing anything today? He. Ngoba ngene sithi masiphuma lapha eminyango sithi siyabutana sithi beyifundzwa kubani. Asilomunye kodwa songikhumbule beyifundzwa kubani kodwa. Maybe when we leave this house, we ask one another, where was the scripture read? And we will all not know where the scriptures were read. Amen bazalwane. Amen, saints. Tindzaba takabo Jesu timnandzi. The good news of the gospel is always nice. Siyabonga inkosi busise bazalwane. Thank you. May Almighty God bless us all. Bayethe, Nkosi, Ndlovukazi, Mhlekazi. Haleluya. Uma uNkulunkulu engakithi kubani ongamelana nathi yebo uma uNkulunkulu engakithi kubani ongamelana nathi yebo uma uNkulunkulu engakithi kubani ongamelana nathi.